ഹൈ ഫ്രണ്ട്സ്, ഈ വീഡിയോയിൽ നമ്മൾ ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻറ്റോണിംസ് ആണ് ഡിസ്കസ് ചെയ്യുന്നത്. അപ്പോൾ നമുക്ക് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യാം. ബാർബേറിയൻ, സിവിലൈസ്ഡ്. ബാർബേറിയൻ്റെ ആൻറ്റോണിമാണ് സിവിലൈസ്ഡ്. ഇഗ്നോറൻസ്, നോളജ്. കൺവിക്റ്റ്, അക്വിറ്റ്. അഡ്വേഴ്സിറ്റി, പ്രോസ്പെരിറ്റി. magnanimous, ungenerous. Comfort, distress. Conceal, reveal. Attack, defense. Abundance, scarcity. Amateur, professional. Celestial, terrestrial. Harmony, discord. Emigrant, immigrant. Thrift, extravagance. Dynamic, static. Amateur, professional. Rigid, flexible. Alien, native. Variable, constant. Absurd, reasonable. Zenith, nadir. Mandatory, optional. Optimist, pessimist. Hostile, friendly. Juvenile, senile. Sacred, profane. Brave, timid. Dawn, dusk. Feeble, strong. Sober, intoxicated. Asset, liability. Indigenous, exotic. Deep, shallow. Pale, ruddy. Adapt, misfit. Induce, dissuade. Persuade, dissuade. Casual, formal. Deft, clumsy. Dreary, cheerful. Descend, ascend. Condemn, praise. Permit, prohibit. Triumph, fail. Magnify, reduce. Borrow, lend. Novice, veteran. Hostile, friendly. Cowardice, bravery. Frailty, strength. Clumsy, graceful. Fabulous, actual. Vernacular, foreign. Demolish, erect. Audacious, timid. Onerous, easy. Adapt, misfit. Delicate, strong. Alien, native. Fraternity, hostility. Tranquil, agitated. Fragile, strong. Blatant, quiet. Denial, acceptance. Voluntary, compulsory. Extravagance, miserliness. Adjacent, remote. Scrupulous, careless. Obtuse, intelligent. Hideous, beautiful. Blunt, sharp. Adhere, separate. Customary, occasional. Recede, proceed. Pacify, provoke. Callous, concerned. Belittle, praise. Dauntless, fearful. Haughty, humble. Recede, advance. Erudite, ignorant. Sardonic, calm. Trivial,
important, timid, bold, disseminate, withhold, knowledge, ignorance, stale, fresh, density, rarity, obvious, hidden, magnify, diminish, obstinate, pliable, frivolous, serious, confident, diffident, wary, careless, waxing, waning, senility, youth, vociferous, soft, abide, vacate, encounter, avoidance. Proud, humble, guest, host, poverty, affluence, virtue, vice, surplus, deficit, numerous, space, prose, verse, praise, blame, oriental, occidental. Engage, dismiss, colleague, antagonist, condemn, exonerate, veiler, cowardice, barren, fruitful, bless, curse, obligatory, voluntary, submit, base, survive, succumb, borrow, lend, abound, lack, benevolent, malevolent, sharp, blunt, elevate, lower, synthetic, natural, humble, proud, obligatory, voluntary, accept, refuse or reject, praise, blame or rebuke. Generous, selfish or mean, native, foreign or alien, blunt, sharp or keen, obscure, bright or lucid, profane, sacred or pious, stagnant, mobile, bliss, sorrow, dearth, abundance, contemptible, admirable, toned, respect, hazardous, safe. Mendacious, honest, indolent, active, tedious, interesting, motion, rest, barbarous, civilized, savage, civilized, rude, polite, harsh, gentle, literate, illiterate, synthesize, analyze, eulogistic, critical, fictitious, real, shallow, deep. Broad, narrow, despair, hope, knowledge, ignorance, courteous, rude, tame, wild, slack, tight, prose, poetry, limited, boundless, transparent, opaque, vague, clear, onerous, easy, ruthless, merciful, comply, refuse, indulge, abstain, sublime, lowly, temerity, carefulness, diligent, lazy.
critical, unimportant, sacred, profane, gain, lose, malignant, benign, freedom, bondage, arrived, departed, anomaly, consistency, heavy, light. ഒരു ക്വസ്റ്റ്യൻ ഉണ്ട്. Select the option that is opposite in meaning to the underlined word and mark your response on your answer sheet accordingly. I don't like his lugubrious expression. ഇതാണ് ചോദ്യം. ഇപ്പോൾ ലുഗുബ്രിയസിൻ്റെ ആൻറ്റോണിയമാണ് ചോദിച്ചിട്ടുള്ളത്. ലുഗുബ്രിയസിൻ്റെ ആൻറ്റോണിയം ചിയർഫുള്ളാണ്. ചിയർഫുൾ. കുറച്ചുകൂടി ആൻറ്റോണിംസ് നോക്കാം. ഒബ്ലിറ്ററേറ്റ്, ഫോർജ്, റിക്കാൾസിട്രൻറ്റ്, സബ്മിസീവ്, സ്കാസിറ്റി, കോപ്പിയസ്നെസ്, ബെനവോലൻറ്റ്, അറഗൻറ്റ്, പ്രിക്കാരിയസ്, സെക്യൂർ, മിറ്റിഗേറ്റ്, അഗ്രവേറ്റ്, യൂലോജിസ്റ്റിക്, ക്രിട്ടിക്കൽ, അറോഗൻറ്റ്, ഹംബിൾ, bestow, take away, analyze, synthesize, modesty, vanity, perilous, safe. Sympathy, antipathy, banal, heady, obvious, hidden, payment, receipt, tedious, relaxed, frequent, rare, illicit, legal, pure, adulterated, dismiss, reinstate, antecedent, precedent, reveal, hide. ഇപ്പോൾ ഇത്രയായിരുന്നു ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻറ്റോണിംസ്. ഇനി അടുത്ത ക്ലാസ്സിൽ നമുക്ക് ഫ്രേസൽ വെർബ്സ് നോക്കാം. But thanks for watching.